Primer Express de diciembre y te contamos de Google que tiene intenciones de unir fuerzas con Intel. Bienvenidos. Google podría unir fuerzas con Intel para la fabricación de una nueva versión de sus anteojos inteligentes conocidos como Google Glass. Esto estaría pensado para ejecutarse el próximo año con la idea de que estos vestibles mejoren técnica y promocionalmente. Es más, esta compañía debería proveer de la CPU para los anteojos e incluso llevarlo a nuevos sectores para su venta, como el médico y el de manufacturación. Esta noticia aún no está confirmada, pero sí todo indicaría que podría suceder, teniendo en mente y en consideración que la distribución inicial de Glass no dejó muy contento a Google. Yahoo y Microsoft Bing anunciaron que se unieron a Google en el ejecutar el famoso derecho al olvido que hay en estos buscadores, cuestión que impuso la Unión Europea hace unos meses. Con esto, los usuarios podrán pedir la eliminación de links que indexen información que puede perjudicarlos y ya no sean relevantes en su futuro. Por ejemplo, una noticia sobre un juicio de donde salió inocente alguien pero sigue vinculada a tu nombre, manchando por supuesto tu futuro laboral. Microsoft informó que Bing recibió 699 avisos por parte de los usuarios, de las cuales 79 tuvieron respuesta directa de la compañía. Razer anunció que su nueva SmartBook Now estará disponible por primera vez en Norteamérica a $99.99 en la Razer Store y en tiendas selectas a partir de mañana 2 de diciembre. Recordemos que este vestible se presentó por primera vez en la pasada CES 2014 en enero y ya pasaron todos estos meses para que comenzara su venta. Now es compatible con iPhone 5 versiones superiores, además de teléfonos inteligentes con Android 4.3 emparejados a través de Bluetooth. Nabu vendrá en dos tamaños y en cuatro colores, pero lamentablemente no hay información posible sobre una disponibilidad en Latinoamérica. Nos vemos el próximo miércoles, además de este Express, por supuesto, Nomad Geek Radio por Rock and Pop. Suscríbanse a nuestro canal.